Miramesनो आयालाय नोंनिया मा सयाबिनसो बेदर गैया बैसागुआवनो
Betul Zumai. Nunggu lai. Deh, isilah ayo. Ibu saga senalai. Isilah. Mana kamu dah bunuh deh? Ay, sebelah ini loh. Boleh boleh. Musa deh musa. Oh. Ay, sebelah ini. Mezang thar आंनि बिखुनजोफोरा मानोफोरखौ मालाखौ मोजां नुदोंमोन खुनाङामोन मोजांथार नुदोंमोन Sebelah baik.